Kaitorno belai khe hambai. Tini tesa haino hai jora manphikha. Bini kwthar kok Elambakni kokno sanani bagwi jora manmani bagwi Kaitor lobjakmang tongthung tei jotto norok nai tongnai online bwskang tongnairok norokno bo Jisu Khristoni mung bai lamsogo tei obo hai naina jora rimani bagwi norokno bo Kaitor hamari khaithung. Tinini kok sajaknai kok bokhorok wngkha, chwng jotono sai mano, jara Bible poriwi tongnairok. Jisu Khristo baptisma naharmani yakulo bo tini hasing panthoro tlangjak kha. O hasing panthoro bo je tlangjakmani, abo bo sak sak muchungwi da yakhaiba? Sabo bono tlangkha? Tinini kok sajaknai kok bokhorok obono. Bo tini tangwi hasing panthoro thangkha. Bo tini tangwi hasing panthoro thangnani nangkha. Aro thangwi bo tini nokha sal brwi tei hor brwi bo tangwi ma tongwi kha. Obo ki bo sak sak muchungmani bagwi yakhaiba kebo bai da bo tlangjak kha? Sak sak muchungma phano wngthung ba muchungya phano wngthung, tangwi bo chini a jaga thangnani nangkha. Tinini o kok sajaknai kok bokhorok. Phaidi chwng puila ono chwng khwnalaiano tei obono muitu khlailaiano. Mark swimani kothoma kaham 1 ni 12-13 poto tamo swijak tong, chwng abono khwnalaiano. Aboni logino phola bono hasing panthoro rohorkha. Bo aro nokha sal brwi ma tongkha. Aphuru bo Soitan bai belokjak kha. Aro bolongni waktok rok tongo. Hai phano suarirok bono chuba phaikha. Markni 1 ni 12-13 o chwng nugo. Aboni logino phola bono hasing panthoro rohorkha. Tamo sa? Jisu Khristo jokhon Johonni thani thangwi yakni baptisma wngmani yakulo khaino, phola hinwi sao. O phola bono hasing panthoro rohorkha hinwi o jaga sao. Tei a jaga thangmani yakulo bo nokha sal brwi hor brwi ma tongkha hinwi o jaga chwngno srai srai Elambakni bisingtwi phunugo. Aphuru bo Soitan bai belokjak kha. A jorao a hasing panthoro thangwi bo Soitan bai bo belokjak kha hinwi o jaga chwngno sao. Aro bolongni waktok rok tongo, hai phano suarirok bono chuba phaikha. Bo je tini hasing panthoro bo tlang thangjak kha. Tlang thangjakmani jaga abo sompurno nirjon jaga. A jaga mungsa borok kwrwi. A jaga ekmatro bolongni bebak je manwi khanwi kwbangma manwirok tongo hinwi chwngno o jaga srai srai khe phunukkha. Khajani takhukrok bukhukrok, tinini kok sajaknai o kok bokhorok o jagani hoiteno chwng sai mano. Baptisma yak wngmani yakulo Jisu Khristo tangwi hasing panthoro phola bai tlangjak kha. Abo ki bo sak sak phola bai jogajog khaimani yakulo da tlangjak na phola da bono tlangwi thang? Ba phola jodi bono tlangwino tongkha hwnkhe ebong ba phola jodi bono tlangwi tongya hwnkhe ba bo jodi sak sak muchungtwino bo jodi thangwi tongmani hwnkhe bo thangwi tangkha, tangwi thangkha a jaga, tangwi bo tini phola bai tlangjak kha, chwng o jaga sai sai aboni hoite no chwng sai mano tei chwng uansugwi mano. Bo tangwi tini obo hai khe o jaga belokjak kha. O belokjakmani kok wngkha, bo tangwi tini o jaga porikha khaijak kha. Tangwi bo tini porikha khaijaknani nangkha. Chwng o jagani hoiteno chwng uansugwi mano. Nwng ang nini jibono bo obo hai belokjak kha, yakhaiba obo hai porikha nwng wda wngkha ba nwng khada khaijak kha. Chwng o jagani hoiteno chwng sak sak chwng jotono uansugwi nai mano. Erpore Matthew ni 4 ni 1-2 poto tamo sakha? Aphuru phola Jisuno Soitan bai belok rwjakna hinwi hasing panthoro tubukha. Oro bo haino hai sao, Mark, Matthew swimani kothoma kaham 4 ni 1, 2 poto bo oro bo haino hai sao. Aphuru phola Jisuno Soitan bai belok rwnani bagwi hasing panthoro tubuwi phaikha. Tei tubuwi phaiwi nokha sal brwichi hor brwichi chayawi ma tongkha, Jisu ok khuijak kha, hinwi sao. Jokhon bo tini a jaga phola bai twi phaijak kha, twi phaijakmani yakulo Soitan bai belok rwjaknani bagwi bo jaga nokha sal brwichi hor brwichi chayawi ma tongkha, chayawi ma tongmani yakulo bo aphuru khe maya khuijak kha hinwi chwngno sai sai khe sao. Takhukrok bukhukrok, Soitan bai belok rinani hinwi Jisu Khristo a jaga tujak kha. Sabo bai tujak kha? Phola bai tujak kha. O phola sabo? Phola wngkha Kaitor. Chwngno Johon chapter o sao, Kaitor le phola se. Aboni bagwino nwng kubui bai, nwng bwkha bai khe, nwng bono suri thai. Aboni bagwino chwng srai srai sai mankha, Jisu Khristo bo tini sak sak muchungwi bo tini hasing panthoro phaimani ya. Bo tini sak sakno porikha khainani hinwi phaimani ya. Tangwi bo tini baptisma wngmani yakulo bo tini obaikha hasing panthoro a jaga mungsa kwrwi, ekmatro bolongni wak tok bebak manwirok a jaga tongbaio. Tangwi bo tini a jaga tujaknani nangkha. Tangwi bo tini obohai khai tini temptation o khiklaijaknani nangkha. Tangwi tini obohai khe bo tini belokjaknani nangkha. Khajani takhuk bukhukrok, nwng ang obo chwng jottono sai mano. Tei nini ani thani bo chwng obo hai chwng proshno khai mano. Jokhon nwng baptisma wngkha, nwng achai kwtal achaio hwnwi nwng achai kha, nwng Jisu Khristoni nwng sagri wngkha, bono surinai lobnai wngkha, nwng nini jibono bo ba nini life o bo nwng Khristo wngmani yakulo obo hai temptation ba obo hai belokjakma jagao nwng kwdak lai kha. Chwng jottono chwng abono muitu khlai nai mano. Phaidi chwng ophai kheno twrwk twrwk chwng aguk lai anw. Ditiyo biboron bebosta 8 ni 2, 3 podno chwng nailai anw. O jaga tamo tamo chwngno salangkha ba tamo swikha o jaga. Tei nwng o bebak lama kolokma laiwi phaimani kokno muitu narwkdi. Oro bo kok sajak kha, Israel dopharok jokhon Egypt hao jokhon seleng khatiwi ma tongwi kha, seleng khatimani yakulo bo tini o jagani hoite Egypt hani hoite borok tini mwthangwi o jagani hoite phiyogwi tujak kha. O tujakmani bok tini lama kolokma himwi borok tini phainani nang kha. O kokno o jaga swikha, aswk lama kolokma laiwi phaimani kokno muitu narwkdi. Kaitor, o lama kolokma himmani kokno norok salsa Egypt habo tamo tongmani kokno o jaga muitu khlaiwi rwphio. Subraiyung nini Kaitor norokno nokha bisi brwichi hasing panthoro, hasing hapa twi khe norokno amjoknani bagwi tei norokno koinene khlainani bagwi, phiya norokni bwkhano saui mannani bagwi bo omo hai khlai kha. Takhukrok, bukhukrok, Israel dopharok jokhon Egypt habo thangwi seleng ma khatiwi kha, Kaitor kok rijak tongmani bagwi Israel dopharokno phiyogwi tukha. Egypt hani tini bwswkang bwswkang tongwi lama kolokma himwi bokno lama phunugwi tukha. O kokno o jaga sajago, norok jokhon obo hai khe seleng khatiwi tongmani yakulo nokno ang hasing hamparo bwswk hinwi bwswk bosor hin saka, saka o jaga tamo hasing panthoro nokha sal brwichi nokno twiwi ang toni kha. Nokha sal brwichi 40 bosor jokhon norok Egypt hani twi yakunwi nokno hasing haparo jokhon mungsa a jaga kuno kwrwi chariwi khanwi yakunwi ang nono naikolwi ton kha. O kokrokno bo tesa haino hai muitu khai phwrwi rikha. Bahai tangwi muitu khai rikha. Nokno jokhon ang phiyogwi tukha, chana jaga kwrwi ang chari kha, twi kwrwi jaga ang twi khan kha, je jaga, a jaga hasing jaga mangsi, a jaga mungsa kwrwi, aro pathor bai pathor mangsi, obo hai jaga rokni porjonto twi kwrwi twi khan kha, mas mangso kwrwi, obono chari kha, je nangkukmano nokno ang chariwi tukha, tei lama kolokma hibwi tukha, nok seleng khatimano ang phiyogwi tukha. Norok o kokno muitu narwkdi, o 40 bosorni kokno. Obo tangwi ang khlaikha, bo jaga dadak sidak sao, tamo hinwi sa, nokno ang kha koinene khainani bagwi. Tei nongno ang amjogwi nainani bagwi. Tei nongni bwkhano ang saui mannani bagwi. Nokno tini ang hasing hapharo Ijip hani sokok tongmani yakulo ang nokno Israelni Kanon hao twi asani swkang ang obo hai nokno amjogwi naikha. Khajani takhuk bukhurok, Jisu Khristo baptisma wngkha, baptismani yakulo bo tini phola bai khe bo tini hasing panthoro bobo twi phaijakka, aro mungsa borok kwrwi, aro nirjon jaga, a jaga kebo phano thaiya, obo hai jaga o Jisu Khristo phola bai tlang thangjakka, a jaga bono tini Soitan bai belok rinani bagwi, Soitan ba porikha khainani bagwi bono tini tlang thangka. Tangwi hwnkhe chwng tini o jaga je Ditiyo Bebostha 8ni 2-3 poto chwng tini sai mankha, nini bwkhano amjok nainani bagwi, norok tamo hin ang sai mannani bagwi, nokno tini ang koinani khainani bagwi, nokno tini sak soirinani bagwi, ang tini nokno je porikha khaimani ahai. Obo hai khe no Jisu Khristono bo tini hasing panthoro, obo hai khe bono tini tlangwi thanani nangkha. Bono tini Soitan bai porikha khainani nangkha. Amoni main uddesho no bono tini rak rinani bagwi, poito o rak rinani bagwi, tekto o rak rinani bagwi, siya o sirinani bagwi, bujiya o buji rinani bagwi, bono tini obo hai khe Soitan bai belok rinani bagwi Holy Spirit bono hasing panthoro tlangwi thangkha. Tei tamo swikha, bo norokno ok khuriui koinene khlaikha, takhurok bukhurok. Chwng mai chamani mai masa ya wngwi thangkhai, phatik dam chathani phatik dam masa kha hwnkhe chini sak sori noromwi phaio. Chwng aphuru khe koinene wngo, chwng kam kwrak khaimaya wngwi thango, o koinene khai nono tonnani bagwi. Oboni bagwino nono tini o jaga phatik dam chathani nono phatik cha charikha. Saltam chathani nono phatisa chariui nono tini koinene khlaikha. Oboni karon hwnkhe nono amjoknani, nono porikha khainani, nono sak soirinani, nono bujirinani, nono tektono sai manrinani. Oboni bagwino bo tini obo hai khe hasing hapharo o Israel dophano Ijip hani sokogwi twi yaphano bongno Israelni Kanon hao twi asini swkang bono hasing hapharo 40 bosor bokno obo hai khe tonikha. Tei manna charwkha. Obono norok bo siniya, norokni chuchusong bo siniya. Borok mai chama bai simi kwthang tongya. O jaga chamungni kokno twi sakha, chwng tini je mai chao, ruti chao, biskut chao, kwbangma je chamung chao. Oro Subrai Kaitor srai srai sakha, borok chama bai simi tini thangwi tongmaya. Bahai khe thangwi maya, aboni proof tamo? Nwng sak sakno nwng uansugwi nai mano, ang sak sak bo ang uansugwi nai mano. Ang tini chakha hwnkhe ani sak mang raknani bagwi. Phiyaba ang tini chakha, chamani yakulo, jemon nomni ang lama phano himwi tongkha, lama himtani ang himnani rwngya, uro muro ayang waisa, uyang waisa ang himwi tongkha. O himwi tongma bai ang mwthangjagwi da manno. Tamni hwnkhe nwng o lamao himna nangma tei o raidano nwng jodi siniya hwnkhe, hoitoba kuno gari phaiwi, kuno train phaiwi nono pherwi kwlangnai. Oboni bagwino nwng chaui tongo, nwng kwthang tongwi tongo, phiyaba nwng tini kok bai jodi sanwi jodi painani rwngya hwnkhe, nwng tini o chamani manwino nwng twiwi da manno. Nini thani rang puisa tongwi tongo, nini don dolo sompot tongwi tongo, nwng chawino tongwi tongo, phiyaba nwng jodi kok sanani rwngya hwnkhe, nwng tini o manwi painano nwng painani rwngno. Phiyaba ang tini kok sana rwngya bo, ang phiyaba ang bo kwthang tongo. Bahai khe kwthang tongo, tini bo tini signal riwi, bo tini kwbangma marini phunugwi yakhunwi phano, bo tal khaiya phano bo o manwino pai mano. Phiyaba bo tini tal khaimani, bo tini je signal rimani, omo hai khe yasi bai tal khai je phunukmani, mokol bai obo hai khe je mukse mukse khai phano je phunukmani, bo je hoito ba o paijaknai manwi bo aswk baino romwi mano je obo bo tlangnani bagwi phaikha. Obono o kok, obono o mwthangjaknai kok. Nwng chama bai simi tini mwthangjagwi maya hinwi o jaga o kok aboni bagwino sajago. Aboni bagwino Jisu Khristo jokhon Soitan bai belok rijak phuru tini Soitan bono hai hinwi sapaio, "Nwng jodi Kaitorni sajla wngkha hwnkhe o rutino, o holongni ruti swnamdi," hinwi. Aphuruno Jisu Khristo o kok sao, borok ruti bai simi mwthangjagwi maya. Kaitorni bebak kok bai se nwng mwthangjaknai hinwi bo srai srai khe obono ta o kok, obono o mwthangnai kok, obono chini sak mango Kaitor wngwi tongphaio. Obo, o jaga bo ohai kheno o kok sajak kha, borok tini chamung bai simi mwthangjagwi maya. Tangwi hwnkhe Kaitorni bebak khukni ongkhorwi phaimani bebak kokrok bai se nwng kwthang tongnai hwnwi norokno phrwngna bagwi ang obo hai khlaio. Oro srai srai sao, Kaitorni bebak raidani kok bai se nwng mwthangjaknai. Nwng sudu chamung bai simi mwthangjagwi maya. Tamni hwnkhe, oboni bagwino bo tini hasing hapharo obo hai khai nokha sal 40, obo hai khai Israel dopharokno bo tonnani nangkha. Bok ta amjogwi naikha, bongni bwkhano saimanna bagwi bo amjokha, bongni teknono sinina bagwi bo tini obo hai khe hasing hapharo bokno tonikha. Aboni bagwino o kok sajago, borok chamung bai simi mwthangjagwi maya. Kaitorni bebak kok bai se nwng mwthangjaknai hinwi sai manrina bagwi tini obo hai khe Israel dopharokno bo tini amjogwi naikha. Phaidi chwng teibo nailio, Ditiyo Biboron Bebosta 6ni 13 bai 16 pod. Sorry, obo last pato ang pori sinai. Chwng tabuk nailaiano Hebrewni 2ni 18 pod. O jaga tam saka. Hai khe bo tabuk bo belokjaknairokno chubaui mano, tamni hinkhe bobo belokjagwi satokjagwi phaikha. O jagani hoite chwng sai sai mano, sai mano, Jisu Khristo tangwi bo tini porikha khiklaijak kha, bo tangwi tini phola bai porikha khaijak kha. Aboni khaijakmani karon no tamo? Oboni bagwino bo tini songsaro phaikha. Songsarni borokni dukho durdosano sinani, bujinani, chubanani bagwi bai phaikha. Bo tini bui bai naijaknani bagwi phaiya. Aboni bagwino o jaga o kokrok swijago, o kokrok sajago, tabuk bo belokjaknairokno chubaui mano, sabo chubai man? Jisu Khristo, tamni hwnkhe bo nijino tektono soi phaikha, bo nijino tini chayaui phaikha, bo nijino kahamno kaham hinwi sai mankha, bo nijino hamyano hamya hinwi sai mankha, tamni hwnkhe bo niji se belokjagwi phainai ba, bo niji se tektoui phainai ba, oboni bagwino o tekto-o tongnaino, o dukhu-o tongnaino, o machayaui tongnaino, o satokjagwi tongnairokno bo tini chubaui mano, bo tini borokno bebak je khaina nangmani khaiwi mano, tamni khe swkango se bo tini sompurno bini training complete wngwi phaikha. Oboni bagwino khajani takhuk bukhukrok chwng o jaga sai mano, bo tini tangwi temptation-o kwlaikha, bo tini tangwi temptation nahajakna nangkha. Chwng obo chwng bebak nwng ang poito khlainairok chwng jotono sai mano. O jagani chwng fasting ni kokrok bo sai mano, chwng fasting tongmani asol mul uddesyo tamo, je fasting tongmani bini goal tamo. Chwng suda abo kwthar wngna simi bagwi bo ya. Chwng obo sudu phan simi manna bagwi simi bo ya. Chwng o jagano hoito o fasting prayer, o fasting prayer hinwi jara Khristono suri lobwi tongnairok, chwng o kokrokni hoiteno chwng onodhabon khai mano. Chwng fasting tongmani uddesyo tamo? Aboni bagwino o jaga Hebrew sajak hai khe bo tabuk belokjaknairokno chubaui mano. Tamni hwnkhe bo niji se belokjagwi phaikha, bo se o porikha-o kwlai phaikha. Obo bo jotto everything jotto jagano bo sak soiya kwnwi bo samung tongwi tangwi mankha. Tei buino bo khaiwi mankha, buino bo chubachu ri mankha. Oboni bagwino bo tini o temptation-o bo khiklaijago. Oboni bagwi bo tini Holy Spirit bai bo tini hasing panthoro tlangjago. Phaidi James ni 1:2 o tamo saka, chwng nailaiyano James ni 1:2 o. Potlujagwi kwchanai borok bo hamchajak. Srai srai oro sao. Kebo jodi porikha khaijagwi, porikha o jodi kwchakha hwnkhe, bo porikha pass hinwi no hinjago. Oro bo hai khe no srai srai sao. Bo jodi potlijagwi jodi kwcharijaknai borok hwnkhe bo hamchajak hinwi srai srai abo poriskar. Oro tei kuno swbai sana nangya. Tamni hinba bo potlijagwi kwcha khe Kaitor bono hamjaknairokno rwna hinwi kok rwmani o lakmani motokno mananw. Tamni hwnkhe chwng jesa phano chwng amjokjak kha, porikha phano khaijak kha hwnkhe, chwng pass wngwi chwng jemon porikha rikha, pass wngkha, chwng 10 pass wngkha, 12 pass wngkha, BA pass wngkha, MA pass wngkha, MSc pass wngkha, doctor pass wngkha, wngkhai chwng aboni chwng manthaile chwng mano. O swngcharo chwng obo hai samungrok khai chwng mano. Ang pass khaikha, doctor khaikha, ang doctor wngsinai. Doctor wngkha hwnkhe ang jemon patient naikha hwnkhe ang a jaga rang mannai, ba ang chakri mannai. Thik obo ahaino Kaitorni porikhao, Kaitorni potliwi naimani porikhao, Kaitorni amjokmungo nwng jodi kwchajak hwnkhe nwng hamchajak. Tamni hwnkhe bo obo hai kok rijak se elembago o kok, bo potliwi kwchari khe Kaitor bono hamjaknairokno rwna hinwi kok rwmani o lakmani motokno nwng mannai. Lakmani motok tamo? Abo rang puisa bo ya. Abo don dolot bo ya, abo nini sompot bo ya, ri chum bo ya. O lakmani motokno nwng mannai. Nini paithakni salo nwng obono mannai. O mannaino bo manwi bai o swngcharni no nwng suchanani tong, mungsa manwi phano suchanani kwrwi. Aboni bagwino chwng Khristono je surinai loknaino, Kaitorno surinai loknaino, chwng o jagano bujina nango, chwng o jagano chini kha lok thai tongo, o jagano chini poitono chwng kwrak khai dai tongo. Chwng onek somoi kisa misa temptation o kwlai kha hwnkhe no kha odro mono wngwi chwng kha kiphilwi thango, kha phirogwi thango. Phiya ba chwng jodi o jaga potli jagwi kwcharijak kha hwnkhe, a borok hamchajak chwngno o jaga James ni 1 ni 2 poto, 12 poto chwngno srai srai sao. Oboni bagwi phaidi khajani takhuro chwng teibo nailaino Hebrew ni 12 ni 5, 6 o chwngno tamo saka. Chwng o jaga kiya nailaino. Kaitor norokno bini bwsarok hinwi khapang srangjagwi hai hinwi samano norok pokbai kha, hai da? Chwngno proshno khaikha. Kaitor nwng angno bini satla sajwk hinwi chongmarokno khapang srangwi hai hinwi samarokno nok pokbai kha, hai da? Khapang srangwi bo khaimani chini bagwi je khaimarokno chwngno pok da thangbai kha hinwi chwngno elamago srai srai khe swngo. Bo tam khaikha chwngno chini bagwi khapang srangwi bo chwngno tamo khaikha, chini bagwi tam khainani naikha, chini bagwi bo tamo uansukkha. Angsla, Kaitor norokno bo khe sak nangya ta wngdi. Chwngno elamago srai srai saka, angsla, ang jemon ani sajlano angsla babu, ba ani bwrwi bwsa hwnkhe mati ba maklo hinwi chwng de lobmano, bobo chwngno lobwi saka, angsla, ang nwpha Kaitor norokno bo khe norok sak nangya ta wngdi. Bo nono khorai khe kha ta twi di. Tamo chwng bwsa bwtwirokno chwng onek somoi chwng khoraio. Bwsa bwtwirokno chwng phwrwngo. Phiya ba chini bwsa bwtwirok onek somoi kha koi yakonwi salnwi saltham ba baksa ba nokni rok ongkhorwi thango. Chwngno oro bo Kaitor haino hai saka, ang nwngno jodi khorai kha hinkhe norok kha ta twi di, bwkharok hamya ta wng di hinwi chwngno sai sai khe o jaga Hebrew ni 12 ni 5, 6 poto sai tongo. Tamni hinkhe Subrai bo hamjakma borokno buo. Chwngbo nai nai di, o swngcharo chwng tongnairok, nok nukhung khanairok. Chwng chini bwsa bwtwino chwng kok khwnaya hwnkhe chwng kisa misa buo, kisa misa swprago. Phiya ba o swprakmani ani bwsano ang hamjakya wngwi ang swprakmani ya. O bwsa bwtwino ang joliui buo, phiya ba ang hamjakmani bagwi se buo. Bono kaham khe khoraiwi kubui dike lamao tlangnani, kaham khe bono o je somaj bebostha bono tisai, kaham khe somaj bebostha bono phunuknani ba samung kaham o tongnani bagwi. Chwng aboni bagwi se buo, chwng bono joliui butharsina hinwi bumani ya bwle. Aboni bagwino norokno ba ang khorai khe norok kha ta twi di hinwi chwngno sao. Tamni hinkhe Subrai bo hamjakma borokno buo. O swngcharo sabo bwsa a sankai chibuk rinai tong? Sabo bwsa roti sankha hinkhe holong siki rinai tong? Oboni bagwino Kaitor sao, ang hamjakmani borokno, ang sajla sajwk hinwi ang chongmani borokno ang buo, tangwi buo. Hamjakmani bui buo, o bwsano ang kaham bo tlangnani, o bwsano hamyani lama hoite kati rinani, o bwsano ang kaham khe mokol phunugwi tlangnani, oboni bagwi ang khoraio. Obo hai kheno chwngbo swngcharo chini bwsa bwtwino chwng lalon palon khaio. Chwng khoraio, hamya digi ta thani babu, kaham digi se phaidi. O babu, a jaga mwtwi ta thani, a jaga mwtwi wngwi tongo, chwng tangwi sa, bwsano hamjakmani bagwi, bwsano kaham digi tlangnani bagwi, bwsano hamyani hoite uddar khainani bagwi. Kaitor bo chwngno hai hai sao, sai sai khe sao, ang hamjakmano borokno ang buo. Bo sajla hinwi yachakmarokno borokno swprago. Sai sai elambago sao, ang sajla sajwk hinwi chongmani borokno ang hamjago, ang khorainani muchungo, ang kaham lama digi bono tlangnani muchungo. Aboni bagwino borok jokhon hamya digi thangwi tongkha hwnkhe, o borok jokhon lama kasojakha hwnkhe, lamao thangwi jodi thutaikha hwnkhe, o borok kintu bo sak sak bo tini sai maya, sak sak siui maya, phiya ba bo tini bwkha baio, tini ano sabo khaikha, mo mungsa swk kebo ano kebo mwtwi samani kwnwi se wngkhna, aboni bagwi se chwng tini obo hai wngo, ang obo hai wngo, phiya ba Kaitor o jaga sai sai sao, ang hamjakmani borokno ang buo, ang protek ani sajla hinwi ba sajwk hinwi chongmano ang swprago. Phiya ba Borok mannomni muchungwi, borok bisi simani bagwi, borok poito khlainai phano wngthung, poito khlaiya phano wngthung, chwng kwbangma lamao thangwi chwng tini swprakjagwi o. Onek somoi manna muchungmani bagwi, onek somoi kwbang mannani muchungmani bagwi, chwng tini kwbangma hamya lama digo chwng tini thangjak twi wngo. Aboni bagwino elembago o kokbo tongo. Toksa toktwirok dugo nangmani hai khaino, arok cheyo nangmani hai khaino, borokni sagobo atomsa khe dop phai sok paio. A somoi hoito nwng thwi phan mano, hoito ba nwng thwi phano, nwng sara jibon phano pongo wngwi phano thang mano. Aboni bagwino elembago o kokbo sajago. Cheyo jemon a nango, dugo jemon toksa toktwirok nango. Obo hai kheno borokni jibono atomsa dop phai sok paio. O dobo borok hoito sokomorjago, hoito ba kebo sokomorjak sukya phano bo thongro phano kwlaiwi thango. Khajani takhuk bukhurok. Oboni bagwino tini o kok bokhorokno tunani nangkha. Jisu Khristo khe bo baptisma wngni yakulo bo tini sechai tini sak sak muchungjak khe bo tini sak sak da bo tini obo hai khe porikha khaikha hasing panthoro. Yakhai ba kaisa swk phola da bono tlangwi yakunwi bono porikha khaikha. Jodi obo hai kheno tlang phano tongthung, tlangya phano tongthung, tamni bagwi tini khaijakka. O kok bokhorokno, o kokni bokhorino cherlainani bagwino, o kokni bokhorino saimanlaina bagwino tini obo hai o je kok bokhorokno twiwi obo hai chikonsa video khaijakka. Jotoni swkangno baklainani bagwi, jotoni swkangno saimanlainani bagwi. Phaidi, chwng tesa nailaiano. Revelation chapter 3 ni 19 o tamo swikha? Ang hamjakma borokno khobo khoraio, bubo buo. O jaga teibo srai srai khe sakha. Ang hamjakmani ani sajla sajwk borokno khobo khoraio, khoraio mane sringkholao tongnani bagwi, rules o tongnani bagwi, disciplines o tongnani bagwi, bo jate hamya lamao ta thangthung, bo kaham lamao tongthung, bo borok kahai kheno samung tangthung, borok hamya bai ta gwdalthung. Oboni bagwino bo sao, ang hamjakma borokno khobo khoraio, bubo buo. Tamni hwnkhe khoraikha hwnkhe bo songsodon wngo, buo hwnkhe bo sak dukhu manya hwnwi bo uansuknani rwngo. Takhukrok bukhukrok. Aboni bagwino elembago o kokbo sao. Koraini bagwi khai jing, korai chirkani bagwi khai chemuksa, butuarokni bagwi khai raidang hinwi. Oboni bagwino o jaga o Subraiyung Kaitor chwngno sai sai sao, ang hamjakma borokno ang khobo khoraio bo, bo. Tasigwno o kok sai thangkha, o swngcharo chwng tini bupha hinjaknairok, chwng tini buma hinjaknairok, bwsa jodi a sankha hwnkhe sabo chibuk sindrai rinai tong, bwsa jodi ruti sankha hwnkhe sabo holong siki rinai tong. Aboni bagwino Subraiyung Kaitor chwngno hoba hai khe khoraio, chwngno swprago, chwngno khoraio, chwngno buo, chwngno saiman rio, chini bwkhano amjogo, chwngno koinene khlai rio, chini bwkhano sak soi rio. Omoni bagwino chwng tini obo hai khe amjokmung belongo, chwng tini maje moddhe chwng tini klainani nango. Hai khe tam saka, hai khe kha kochomwi somsuk yakardi. 3 ni 19 o saka, oboni bagwino nini Subraiyung Kaitorno nwng surinai lobnai nwng bini bwsa bwtwi wngwi. Nwng sitwtwi nwng bujitwtwi agi tongmani obo hai o chaya lamani o somsukrokno nwng kha kochomwi nini kha bai khuk bai nwng abono yakar sukdi hinwi chwngno o jaga srai srai khe sao khajani takhuk bukhukrok. Chwng jotono sai mano, Jisu temptation o klai kha, hasing panthoro bo nokha sal bisi hor bisi 40 din 40 rat bo ma tong kha. Obo hai kheno chwngno o jaga teibo saka, Egypt hao Israel dopharok jokhon thang tongwi kha, Kaitor kok rijaknani bagwi Egypt hani hoite bongno sokogwi twi phai kha, sokogwi twi phai khe lama kolokma ni himlai phaimani kokrokno o jaga muitu khlaiwi ri phai kha. Tangwi tini bok tini hasing hamparo 40 bosor tini tonjakha, je jaga kuno borok kwrwi, je jaga kuno twi kwrwi, je jaga kuno poribesh tongnani motoya, Kaitor a jaga tonkha Israel dopharokno. Twi kwrwi o twi khankha, chana muchungma jagano mas mangso kwrwi jagao bebakno, Kaitorni bini je porikolpana onusare bo je nangkukmani borok dophani bagwi bo a jaga charikha, khankha, tonikha, aboni orthono tamo? Bo twi phai mankha mung, Egypt hani twi yakhono bo Israelni Kanon ha rinani hima jagao, a jagano aphruno twi ton mankha mung, tangwi twiya. Aboni kaisa karon wngkha obono. bokni bwkhano sai manini bagwi, Kaitor tini soyong tongo hinwi, Kaitorni phanno bujinani bagwi, tei borokrok bok tini koinani khai tongnani bagwi, bongni bwkhano soi kaham khainani bagwi, bongni bwkhano amjogwi nainani bagwi, tini obo hai khe tini hasing panthoro borok obo hai khe tonjak kha. Obo hai kheno Jisu Khristo bo hai khe porikha khaijak kha, Holy Spirit bono twi phai kha, tamni hwnkhe swngcharo se naikolna hwnkhe, songdiri se sajla hwnkhe, o hayungo phaiya hwnwi bo kaisa borokno se uddar khaina hwnkhe, borokni muktino se bo hwnai hwnkhe, bo jotto somosto kisu bo sina nangnai, bo bujina nangnai, sak soina nangnai, bo tini kotor wngwi phaiya. Bo tini seleng wngwi se phaio, bo tini samung tangnani bagwi se phaio, bo tini bui bai naijaknani bagwi phaiya. Oboni bagwino bo tini obo hai temptation-o bo tini klaijak kha, khiklaijak kha. Kaitor bai porikha khaijakni bagwi a jaga Soitan tujak kha, Soitan bai o Jisu Khristono o jaga porikha narikha. Abono tini o kok sajaknai asol kok bukhuri. Bo tangwi tini temptation-o klai kha, tangwi bo tini sak tiksaidi aro phainani nang kha. Obono tini chini kok sajaknai, khajani takhuk bukhukrok, chwng jottono obo sai mano, chwng hinlaio ari temptation-o klai tong kha, tempted-o klai tong kha, phiyaba khajani takhuk bukhukrok, ang nwng chwng uansugwi mano, elama chwngno tamo sakha, elamago je, o je amjokjakmani, porikha khaijakmani, ba oboni loge chwng tini fasting ni kokrokbo chwng tini kisa kisa chwng jora riwi mano. Matthew o kok thaisa sao, kaijaknai chwla tongtwtwiya kailaibari phainairok mai machaya wngano hinwi norok mwkhang somlai tong. A jaga kaisa proshno khaio, phiyaba kaijaknai bai kaijaknai bwrwi salsa bo swkai tlangjaknai, aphuru khe nok machayawi ma tongnai hinwi chwngno Matthew chapter rogo sai sai chwngno sao. Aboni bagwino khastani takhuk bukhukrok chwng tini je poito khlainairok, chwng tini surinai lobnairok, aboni bagwino chwng tini fasting prayer rok khaio, ok bukcharok tonglaio. Aboni orthat tamo? Nwng tini spiritual rokno nwng tini develop khainani bagwi, nwng tini Kaitor bai sampai tongnani bagwi, nwng tini koinana khai tongnani bagwi, nwng tini jora jora sak soi tongnani bagwi, obo nini thani, ani thani chwng obo kaisa o je porikhao chwng tongmani kok, o porikhao chwng amjokjakmani kok, o porikhao chwng sak soi tongnani kok, o porikhani bisingtwi chwng sak soi kha kaham khe chwng borok bai tongnani kok. Obo se chini asol. Oboni bagwino tini o jaga o kok bokhorok je Jisu Khristo ki bo soyong ni jeda bo tini porikha khainani bagwi bo tini sak sak de thangkha, na kebo da bono tlangwi thangkha, ba kebo tlangya phano bo tini tangwi obo hai porikhao bo tini khaijaknani nangkha, ba Holy Spirit jodi tlangwi tongkha hwnkhe tangwi bono tini obo hai tlangnani nangkha. O kok bokhorokno, o kokni bokhorini orthono bujilainani bagwi ba baklainani bagwino tini obo hai chikon sasa video khaikha. Khajani takhuk bukhukrok norok nai tongnai jottono hambai, tamni hwnkhe tini nokni bisingo obo hai jora manmani bising, Kaitor jora rimani bising, obo hai kokno tunani nangkha. Tei nok nai tongnai rok thani ang request khaio, norok jodi obo hai video rokno manwi norokni khao, nokni jibono obo hai jodi thepawi mankha hwnkhe ba norok jodi chajak kha hwnkhe obo hai video ni bisingtwi nok ano like khai mano, comment khai mano, tei norok subscribe khai mano, tamkhe next poroborti jokhon ang video upload khaikha hwnkhe nokni je online screen o nok o sujukno manna bagwi nok obo hai khai mano. Jottono hambai, Jisu Khristo lobjak thung, tei Kaitor norok bai tong thung. Amen.